Сывлӑх сунатӑп, эфирта «Республика» ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗпе сире эпӗ Татьяна Раевская паллаштаратӑп пирӗн паянхи кӑларӑмра. Шупашкарта ҫул-йӗр пӑтӑрмахӗ пулнӑ, вун ача больницӑна лекнӗ. Сусӑр пулсан та хевтесӗр мар вӗсене пулӑшас текен пӗрлешӳсем йышлансах пыраҫҫӗ. Тӳлевлӗ парковка туллин ӗҫлеме пуҫлӗ. Раштав уйӑхӗнче унпа усӑ курас йӗрке ҫирӗпленет. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чӑваш Энерго филиал директорӗпе Дмитрий Ивановпа тата ҫӗршыври айӑплава пурнӑҫа кӗртекен управленийӗн ертӳҫипе Александр Работӑпа ӗҫлӗ тӗлпулусем ирттерчӗ. Республикӑри энерги тытӑмӗ пӗр чӑрмавсӑр ӗҫлет. Ку е вӑл объектра авари пулсан кӑлтӑксене ҫийӗнчех пӗтереҫҫӗ. Чӑвашэнерго филиал директорӗ Дмитрий Иванов каланӑ тӑрӑх, юсав ӗҫӗсен программине вӑхӑтра пурнӑҫланӑ. Палӑртнӑ укҫа-тенке пӗтӗмпех ӗҫе кӗртнӗ. Кӗркуннепе хӗллехи ӗҫ паспорчӗ те хатӗр ӗнтӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ федерацин айӑплӑва пурнӑҫа кӗртекен республикӑри управленин ертӳҫипе йӗркене, саккуна пӑснисене йӗплӗ карта леш енче ӗҫлеме май туса пани юсанмалли тӗп ҫул-йӗрсенчен пӗри пулнине палӑртрӗҫ. Колонисенче ӗҫ центрӗсем тупӑшлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев айӑплисене ирӗке тухсан хӑйсен вырӑнне тупма пулӑшасси чи ҫивӗч ыйтусенчен пӗри терӗ. Ҫак енӗпе тӑрӑшарах ӗҫлемеллине палӑртрӗ. Пурте пӗлекен БРИКС пӗрлешӗве пилӗк ҫӗршыв кӗрет: Раҫҫей, Бразили, Инди, Китай тата Кӑнтӑр Африка Республики. Пысӑк ҫӗрсен пысӑк проекчӗсене пурнӑҫа кӗртме халӗ БРИКС ятпах ҫӗнӗ банк ӗҫлет. Ун тӗллевӗ – асӑннӑ патшалӑхсенче инфратытӑм аталанӑвӗн проекчӗсене укҫа-тенкӗпе пулӑшасси. Ун представителӗсене паян Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев правительство ҫуртӗнче хапалларӗ. Тӗнчери мӗнпур ҫӗршыва канӑҫсӑрлантаракан икӗ тӗп ыйту паянхи калаҫӑвӑн шӑнӑрӗ пулчӗ. Пӗри ҫынсене таса та пахалӑхлӑ шывпа тивӗҫтересси, тепри хыт каяшсене тӗрӗс тирпейлесси. Ун валли тасатакан ятарлӑ ҫурт-йӗр хута ямалла та укҫа кирлӗ. Ҫак ыйтӑва татса пама БРИКС шутне кӗрекен Раҫҫее ҫӗнӗ банк пулӑшма хатӗр. Ҫавна кура ҫӗршыв патшалӑхӗ 2018 ҫул пуҫламӑшӗнче Атӑлҫири хуласене суйласа илет те вӗсен проекчӗсене пурнӑҫа кӗртме пулӑшать. Калӑпӑр, Чӑваш Енре ҫак укҫапа Ҫӗнӗ Шупашкарӑн Атӑл ҫыранӗнче вырнаҫнӑ тата БОС тытӑмне ҫӗнетме пулать. Проектсен калӑпӑшӗпе укҫа-тенкӗ виҫине палӑртакан хутсене йӗркене кӗртсе ӗлкӗрмелле. Ун валли республикӑн шӑп та лӑп пӗр уйӑх пур. Чӳк уйӑхӗн пуҫламӑшӗнчен тӗп хулара тӳлевлӗ парковкӑсем ӗҫлеме пуҫларӗҫ. Анчах та раштав уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен водительсене хӑнӑхмалли тапхӑр туса панӑ. Ҫӗнӗ майсемпе усӑ курма вӗрентнӗ. Инҫе ҫула кӗскетсе тимӗр урхамахпа тухнисен халӗ ҫакна пӗлмелле хӑнӑху тапхӑрӗ вӗҫленсе пырать. Раштав уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен вара автомашинӑна лартса хӑварнӑшӑн тӳлеме кӑмӑллӑ маррисене штраф парӗҫ. Вӑл 1000 тенкӗрен пуҫланать. Чукун ҫул вокзалӗ умӗнче 100 вырӑнлӑ тӳлевлӗ парковка ӗҫлет. Унччен кунта сывлама ҫук туллиех техника ларнӑ пулсан, халӗ пӗр-икӗ машина ҫеҫ курма пулать. Хуралҫӑ пӗлтернӗ тӑрӑх, ытларах автомашина пуйӑс килнӗ чух е кайнӑ чух пухӑнать. Ку вара инҫе ҫула пуҫтарӑннӑ тӑвана васкамасӑр, чышӑнмасӑр лӑпкӑ ӑсатма май парать теҫҫӗ водительсем. Парковкӑра автомашинӑна 30 минутлӑха хӑварма тӳлевсӗр, сехете 30 тенкӗ. Йывӑр тиевлӗ техникӑсемпе автобуссемшӗн 60 тенкӗ кӑларса хума тивӗ. Хула администрацийӗн ӗҫченӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, тӳлевлӗ вырӑнсем ҫул ҫинчи лару-тӑрӑва ҫӑмӑллатӗҫ, тӗп хулари чи пӗлтерӗшлӗ вырӑнсене ҫӑмӑллӑн кӗртсе тухма май парӗҫ. Обществӑллӑ ҫуртсем умӗнче, тӗслӗхрен, чукун ҫул умӗнче, почта, МФЦ, администраци умӗнче ҫавӑнта килекен халӑха валли пушӑ автопарковка пулмалла тесе шутлатпӑр. Хула вӑта пайӗнче ӗҫлекенсене обществӑллӑ транспортпа ӗҫе ҫӳреме сӗнетпӗр. Автомашинӑна тӳлевлӗ парковкӑна лартса хӑварнӑшӑн вырӑнтах банк карттипе паркомат урлӑ тӳлеме пулать. Раштав уйӑхӗнчен вара парковки ЧЭП Пӑнчӑру сайт урлӑ е кӗсье телефонӗ ҫине ятарлӑ хушӑм уҫласа илсе укҫа куҫарма пулӗ. Вунпиллӗкмӗшӗнчен СМС урлӑ тӳлемелле тӑвасшӑн, каярах вара транспорт карттине те ӗҫе кӗртсе ӑна тата та анлӑрах усӑ курма пуҫласшӑн. Ку тӳлемелли майсене самай ҫӑмӑллатать. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Андрей Шоклев. Ҫул ҫинче ачасем суранланнӑ пӑтӑрмах паян ирхи сакӑр сехетре Шупашкарта пулса иртнӗ. Трактор тӑвакансен проспектӗнче 54-мӗш маршрутлӑ автобус ытла васканӑран ачасем турттаракан микроавтобус ҫине пырса кӗнӗ. Ирхине пулнӑ аварире пурӗ 13 ҫын суранланнӑ, вӗсенчен вуннӑшӗ Шупашкарти сусӑрсен коррекци шкулӗнче вӗренекенсем. Хыҫҫӑнах ачасене Шупашкарти ача-пӑча клиника больницине ӑсатнӑ. Тухтӑрсем пӗлтернӗ тӑрӑх, мӗнпур тӗрӗслев ирттернӗ хыҫҫӑн кӑнтӑрла иртсен пурне те килӗсене янӑ. Сусӑр пулсан та хевтесӗр мар, сывлӑхӗнчен хавшакрах ҫынсем чун хавалӗпе ыттисенчен самай ҫирӗпрех те пулнине час-часах куратпӑр. Сусӑрсемшӗн пӗрле пуҫтарӑнса пурнӑҫ ҫинчен калаҫни, хуйха-суйха манса малашлӑх пирки ӗмӗтленни питех те пӗлтерӗшлӗ. «Свобода» общество пӗрлешӗвӗ ку енӗпе яланах пулӑшма хатӗр. Пурнӑҫ пӗр тан пымасть. Пурӑна киле шурри те, хури те пулать. Пӗрисем йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе малалла талпӑнаҫҫӗ, теприсем вара айккинелле пӑрӑнаҫҫӗ. Ку тӗлӗшӗнчен сусӑрсене тата та йывӑртарах. Ҫапах та вӗсем пуҫ усмаҫҫӗ, малаллах пурнӑҫӑн такӑр мар ҫулӗпе утаҫҫӗ. Республикӑри «Свобода» общество пӗрлешӗвӗ 3 ҫул каялла йӗркеленнӗ. Ун ертӳҫи Павел Никитин 9 ҫул каялла аманса утайми пулса ларнӑ. Анчах та ҫирӗп кӑмӑллӑ ҫамрӑк пуҫ усман пӗр шухӑшлӑ ҫынсене пӗр чӑмӑра пуҫтарса ятарлӑ пӗрлешӳ пуҫарса янӑ. Эпир сусӑрсемпе сывӑ ҫынсем ҫине пайланмастпӑр. Пурте пӗр тан, пурте пӗрле. Ҫакӑн пек тӗлпулусем питӗ кирлӗ. Вӗсенче кӑмӑл-туйӑм ҫӗкленет, малалла пурӑнас килет. Ҫапла пӗр-пӗринпе тӗл пулса халӗ вӗсем уявсем ирттереҫҫӗ, спорт ӑмӑртӑвӗсене хутшӑнса ҫан-ҫурӑма ҫирӗплетеҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах пӗр-пӗринпе калаҫса чуна уҫаҫҫӗ. Сусӑрсене халалланӑ уява Ольга Пасеева Йошкар-Ола хулинчен килсе ҫитнӗ. Пике утайманнинчен, куҫ курманнинчен вӑтанмалла мар тет. Чунсӑр пулни ҫеҫ ҫынна сӗмсӗрлетнине аса илтерет. Чтобы все как у людей, чтоб тепло, мороз трескучий, чтобы лето без дождей. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Арена Гавелян. Театрти асамлӑх кашнине илӗртет. Кунта килекенсен хӑвна асамлӑ тӗнчене лекнӗ туятӑн. Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакансене Чӑваш патшалӑхӗн эксперимент театрӗ ҫӗнӗ ӗҫӗсемпе савӑнтарать. Чӳк уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗнче тахҫанах ӗмӗтленнӗ спектакле пӗрремӗш хут сцена ҫине кӑларма васкать. Вӑл тӑватӑ салтак тӑнӑҫлӑх шыраҫҫӗ ятлӑ. Пуринчен малтан ӑна пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ кайса курчӗ. Вӑрҫӑ темине куракансене ӑнланмалла та интереслӗ кӑтартса парасси чи йывӑр самантсенчен пӗри теҫҫӗ артистсем. Мӗншӗн тесен хӗрӳ те хаяр вӑхӑтсене асра тытакансем сахаллӑн. Унта пулса курнисем вара шутлӑ ҫын. Ҫавӑнпа та ҫак вӑхӑтсене паян интереслӗ те куракансен чунне тивмелле кӑтартма ҫӑмӑл мар. Тӑватӑ салтак тӑнӑҫлӑх шыраҫҫӗ спектакльте ҫар аттине тӑхӑннӑскерсем ҫапӑҫу хыҫҫӑн пӗчӗк ялти киле кӗреҫҫӗ. Унта тӑлӑх хӗр Маша пурӑнать. Салтаксем хӗр патӗнче малтан ҫӗр каҫмалӑх, кайран темиҫе кунлӑхах юлма шут тытаҫҫӗ. Юлашкинчен пӗри юлташӗсене Машӑна вӗлерме хушать. Малалла мӗн пулнине уҫса памастпӑр. Куракан театра ҫитсен хӑех пӗлӗ. Эпир хамӑр вӑрҫӑра пулман та, ну, ҫынсене вӗлермен, курман ҫын вилнине, ҫавӑнпа та питӗ йывӑр выляма. Хӑвӑнпа пулман япаласене эсӗ ну йывӑр-йывӑр тума питӗ. Ну все равно эпир тӑрӑшатпӑр, хытӑ тӑрӑшатпӑр и питӗ ҫынсем ӗненччӗр тесе хитре пӗтӗм кӑтартатпӑр. Специально вот телевизорпа киносем куратпӑр пӗрле. Пӗрле нумай калаҫатпӑр. Ну, кӗнекесем те вулатпӑр нумай вӑрҫӑ ҫинчен. Репетици кашни кун тӑватпӑр. Ҫӗрӗпе ҫывӑрмастпӑр, шухӑшласа ҫӳретпӗр, вулатпӑр, тӗрлӗ Киносем куратпӑр. Мӗнле пулнӑ, мӗнле пурӑннӑ вӗсем. Асатте урлӑ вӑл каласа панӑ, мӗнле вӑрҫӑра вӗсем ҫимесӗр пурӑннӑ. Кӑҫал сахал йышлӑ театрсене пулӑшас программӑпа Ҫӗнӗ Шупашкарти эксперименталлӑ театр 6 миллионлӑх грант ҫӗнсе илнӗ. Унпа ҫӗнӗ ҫутӑ тата сасӑ хатӗрӗсем туяннӑ, артистсем валли тумсем илнӗ. Тӑватӑ салтак тӑнӑҫлӑх шыраҫҫӗ спектакле лартма та ҫак грант пулӑшнӑ. Мӗншӗн тесен салтаксене тумлантарма та питӗ тӑкаклӑ. Театр ертӳҫи Валерий Проворов палӑртнӑ тӑрӑх, театрта сахал вырӑн пулни ҫивӗч ыйтусенчен пӗри. Ҫавӑнпа та декорацисене хумалли уйрӑм пӳлӗм кирлӗ е иккӗмӗш хут тумалла. Чӑнах та, театрта ӗҫсем чылай. Анчах та кунта ӗҫлекенсем те ал усса лармаҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫул вӑхӑтӗнче ачасене валли уяв хатӗрлеҫҫӗ, Раҫҫейри пӗчӗк хуласен театр фестивальне кайма тӗллев лартаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Арена Гавилян. Ҫулсерен калем ӑстисене Чӑваш пичечӗ кунӗ умӗн професси премийӗсем параҫҫӗ. Чӑваш Ен журналисчӗсен чи сумлӑ премийӗсене илес текенсем конкурса ӗҫсем тӑратмалли тапхӑр пырать. Чӑваш Республикин журналистсен союзӗ Ҫемен Элкер, Николай Никольский тата Леонид Ильин ячӗллӗ премисене илмелли ӗҫсене йышӑнма тытӑннӑ. Пултарулӑх конкурсне массӑллӑ хыпар хатӗрӗсенче тӑрӑшакансем тата уйрӑм журналистсем хутшӑнма пултараҫҫӗ. 2017-мӗш ҫулта хаҫат-журналта пичетленнӗ, радиотелеканалсенче тухнӑ, информаци агентствин сайтӗнче тата уйрӑм кӗнекен кун ҫути курнӑ ӗҫсене раштавӑн 20-мӗшӗччен йышӑнаҫҫӗ. Тимлӗ пулӑр тытма юрамасть текен асӑрхаттарусем кирек епле музейра та курма пулать. Паха тӗрӗ фабрикӑн музейӗнчи экспонатсене вара тытма кӑна мар, тӑхӑнса курма та юрать. Куҫпа хаклани чун-чӗрепе туйни ҫырлахтармарӗ пулсан кӑмӑла каякан экспоната алпа тума май пур. Уҫӑ алӑксен кунӗнче ирттерекен ӑсталӑх урокӗсенче Мальвина Петрова корреспондент пулса курчӗ. Авалхи Египет ҫырулӑхӗ паянхи кун та нумай ӑсчаха пуҫ ваттарать. Ӳкерчӗклӗ иероглифсен вӑрттӑнлӑхнех упрать чӑваш тӗрри те. Ал ӗҫ ӑстисем эрешлӗ ҫырура халӑх кун-ҫулӗпе ӗҫӗ-хӗлӗ, кӑмӑл-сипечӗ тӗрленсе юлнӑ теҫҫӗ. Кашни тӗсӗн, ҫӗввӗн шухӑшӗ, тӗррӗн вырӑнӗ пур. Ӑна вулама вара тавҫӑрулӑх кирлӗ, ҫирӗплетеҫҫӗ Паха тӗрӗ фабрикӑн музейӗнче тӑрӑшакансем. Ҫынсене хамӑр пата кӗтсе илме пирӗн май пур. Вӗсене кӑтартма тӗрри анчах мар, костюмсене анчах мар, тӑван халӑхӑн культурине анлӑрах илсе ҫак костюмсене ачасене вот тумсене тӑхӑнтартса вӗсем хӑйсене чӑвашсем пек туйса вот мӗнле ҫав вӑхӑтра мӗн тунӑ пирӗн ҫамрӑк хӗрсемпе каччӑсем, мӗнле вӗсен ӗҫ-пуҫӗ пулнӑ, мӗнле вӗсем хӑйсене тыткалани ҫакӑнта вӗсене пама май пулать. Несӗлсен хальхи ӑру валли хӑварнӑ вӑрттӑн чӗлхине Анастасия Андреева тӗрӗ ӑсти лайӑх тӗшмӗртет. Шифрсен тупсӑмне ачасемпе пӗрле шӗкӗлченӗ чух та хурҫӑ йытта алран вӗҫертмест вӑл. Ӗҫченлӗхпе тӑрӑшулӑх вара чир пек пӗр-пӗринчен теприне ерет. Тӑрӑшулӑх, тирпейлӗх, ал-ура ҫаврӑнӑҫулӑхӗ пулмасӑр шукӑль ҫӳреме ҫуккине пулас ача амӑшсем пилӗк-ултӑ ҫултах ӑнкарнӑ. Хӑйне кӑна мар, ҫемйине тӑхӑнтартмалӑх ҫӳпҫине тупра пуҫтарнӑ чӑваш хӗрӗ. Ку та ҫӑмӑл ӗҫ мар иккенне паянхи шкул вӗренекенӗсем лайӑх чухласа илчӗҫ. Айкран пӑхса тӑртӑм ӗнтӗ. Ачасем питӗ интересленсе халь тӗрлеҫҫӗ мастер-класс пырать вӗсемпе. Ачасене ҫак чӑваш кӗпи тумтирӗсем те килӗшеҫ, мӗншӗн тесен эпир ташлатпӑр. Вӗсем те чӑваш ташшисем ташлаҫҫӗ ытларах. Ҫак ачасем ман вӗсем чӑваш ташши те ташлаҫ. Халь малалла сцена ҫине тухас пулсассӑн вӗсем мӗнле кӗпе, мӗнле пуҫа мӗн тӑхӑнмаллине веҫех пӗлсе тӑраҫ ӗнтӗ халь малалла. Малашне вӗсем ҫакна та пӗлсе тӑрӗҫ, хӑнана чӑваш кучченеҫсӗр килсе кӗмен. Тӗлпулура Юрий Матросов ӳнерҫӗ ҫакна хӑйӗн парнипе ӗнентерчӗ. Музейӗн пулмалла вӗт-ха ҫын пек матрица тепри-ха ҫын пек япала ҫавӑн ҫинчен пуҫланса кайнӑ ӗнтӗ чӑваш тӗрри ҫапла вӗт-ха. Вот сурпан ӗнтӗ вӑл ҫавӑ. Ҫавӑнпа та ҫакна парнелесшӗн. Пултӑр вӑл чӑн пек символ пек япала. Символ тенӗрен, музей тивӗҫнӗ ҫӗнӗ экспонат чӑнах та пӗлтерӗшлӗ. Халӑхӑн паха тӗрри чӑваш сурпанӗ пек вӑрӑм ӗмӗрлӗ пулассине систерет пулмалла. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Игорь Зверев. Юлашки ҫулсенче республикӑра шашка-шахматла вылякансен йышӗ ӳссе пырать. Хальхинче Чӑваш Енри 200 шкул ачи Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче хӑйсен ӑсталӑхне тӗрӗслерӗ. Ҫак кӑсӑклӑ вӑййа ачасем 4 ҫултан вӗренме пултараҫҫӗ. Аслӑраххисене шахмат йӗркипе паллашма пӗр сехет те ҫитет. Хальхи вӑхӑтра интернет уҫлӑхӗнче те видеоуроксем, сӗнӳ-канашсем ҫителӗклӗ. Анчах чӑн-чӑн ӑста вӑйӑҫӑ пулма вӗрентекен кирлӗ. Чӑваш Енри шахмат федерацийӗ ҫак вӑййа ачасене явӑҫтарма нумай проект пуҫарнӑ. Шкул умӗнхи шӑпӑрлансем, шкул ачисем, ача ҫурчӗсенче ӳсекенсем валли конкурссем ирттерет вӑл. Хальхи ӑмӑртура 47 шкул ушкӑнӗ хутшӑнчӗ. Антон Смирнов тӗп хулари 44-мӗш лицейре вӗренет. 11 ҫулта ҫеҫ пулсан та шахмат енӗпе вун-вун ӑмӑртура вӑй виҫнӗ арҫын ача. Комбинация для меня интересная – это двойной удар. Мана тӳрех икӗ шахмата вӑйӑран кӑларса яракан комбинаци килӗшет. Урӑхла ӑна вилка теҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле илсе ытти маневрсем те мана килӗшеҫҫӗ. Ку ҫав тери кӑсӑклӑ вӑйӑ-ҫке. Кунта ҫӗнтерекенсем шурӑ ладья Пӗтӗм Раҫҫей ӑмӑртӑвне кайма пултарӗҫ. Ҫак тивӗҫе Ҫӗнӗ Шупашкарти саккӑрмӗш шкулта вӗренекенсене шанса пачӗҫ. Вӗсем пуринчен тухӑҫлӑрах вылярӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Татьяна Молокова, Расиль Мухаметов. Ҫакӑнпа вара пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.